function ya kunchewu Chilima Memorial amene akonza ndakubanja not government. Chipani cha DPP chinayitanidwa kumambo umenewu ndipo president anatumiza Honorable Bright Saka kuti akawayimire ngati vice president wa chipani ku Eastern Region. DPP is represented kupatwa Professor Peter Mutharika akubanja anayitananso anthu ena angapo Joyce Banda, Enoch Chihana, Michael Usi, Jenny Ansa, Kasim Chilumpha ndi ena ambiri. Podziwa kuti sakwanisa wakhala nawo pamwambo, APM anatuma Bright Saka kuti akamuyimire. Zimenezi sizachilendo tinazionapo mbuyomu. Former President Lazarus Chakwera pamene amalamula dziko lino anamutuma Vitumbiko Mumba, Minister of Trade, kukamuyimira ku msonkhano waukulu wa SADC mdziko la Madagascar. Mu nthawi imeneyi Michael Usi anali vice president, koma chinamukomera Lazarus Chakwera kutuma Minister of Trade Vitumbiko Mumba. Nase Tembo anapangidwa delegate kukayimira Chakwera kwa African Union Summit mu mzinda wa Addis Ababa. Mu nthawi imeneyi Dr. Saulos Chilima anali vice president. Even Abida Mia anatumidwa ndi Chakwera ku OPEC Development Summit ku Vienna. Palibe anachita blame kuti Chakwera akunyoza vice president. Zomwezo akapanga APM manong'onong'o paliponse. And moreover, function ya kunchewu UTM komanso akubanja anayitana anthu osiyanasiyana makamaka zipani. Anatuzanso momveka bwino kuti zipani zonse ziyitanidwa kupatula Malawi Congress. Mwachidule, that was not a government function. Inali function ya kubanja. Ndetu kudabwa nda Malawi Congress sanayitanidwe kumambo umenewu a UTM komanso akubanja ananena momveka bwino kuti Malawi Congress isakhale nawo pamwambo umenewu. Professor Peter Mutharika anayitanidwa kumambo. Aliyense anayitanidwa paika. Enoch Chihana anayitanidwa ali ndi kada yawo. A Jenny Ansa, a Joyce Banda, a Michael Usi, aliyense ali ndi kada yake. Tiyerekeza Michael Usi akanakhala kuti sakufuna kupita kumambo umenewu akanatumiza nthu. Same applies with Professor Peter Mutharika. Iyeyu sanapite kumambo wa Chilima Memorial ndiye watumiza Bright Saka. I say upite kumeneko ukandimire amuchita delegate. And moreover, Dr. Jenny Ansa wakhala kutumidwa ndi president kukamuyimira mafunction akuluakulu. Mwachitsanzo November 2025 anapita ku Angola kukayimira president kumwambo wa Africa European Summit. Inalipo nthawi anapangidwa delegate ku SADC heads of government. Anachita chair msonkhano umenewu mwa Mutharika. Akuluakulu amene anapanga launch public sector reform information system mu mzinda wa Lilongwe anali ndani? Mwa APM anapita ndi Jenny Ansa. Cabinet retreat imene achitikira ku Mangochi amene atsegulira komanso kupanga chair anali Jenny Ansa. Amene ankachita fund cabinet retreat UNDP. President Professor Peter Mutharika anachita delegate Dr. Jenny Ansa kukachita chair cabinet retreat. So mukhoza kuona kuti anatenga boma pa 16 September kuyambira pa kampeni ubale wa Jenny Ansa ndi APM unali bwino. Anapita chisankho zimayenda bwino. Komabe history imatiuza kuna kuti vice president akamba kugwiza no opposition ubale wake ndi president umasokonekera. Choyamba ndikufuna kuti ndithokoze adadi poti chinawakomera iwowo kuti andisankhe ndikhale running mate wawo. Ndikuti zikomo. Timapempha ma vice president kuna kuti gwirani ntchito ndi president imene munasankhidwira. Inuyo ndi ma assistant a president. Ntchito yanu ndikuthandiza president osati kumayenda kuseri ndikumaka kumana ndi chair ndikumakambirana ma secret meeting. Ndiye president akadziwa zikhala bwanji mukupita ndi usiku kunyumba kwa Chakwera kunyumba kwa Nankhumwa ndiye mukupanga meeting ya secret. President sakudziwa kuti makambirana chani.
akadziwa zikhala bwanji. Chifukwa koyamba amayi awa president anatuma ku Angola kusonkhano waukulu kwambiri Africa European Summit, anakayimira muthalika kumeneko. Kuchoka pamenepo anatuma ku SADC heads of government, anachita represent muthalika. Just from nowhere amayiwa asiya kutumidwa. Kodi chifukwa ndi chani? Ifeyo tapeza kuti amayi amenewa anapita ku BCA kwa chair ndikukachita secret meeting, APM osadziwa. Kuchoka pamenepo anachita secret meeting ndi Chakwera komanso Nankhumwa. APM sakudziwa kuti kodi amayiwa amakambirana chani ndi anthu amenewa. So it is very dangerous politically. Tikudziwa kuti anthu amenewa mukhoza kucheza nawo whatever the reason, koma inuyo ndi vice president wa dziko ndiye mukucheza ndi adani APM. Chifukwa Malawi Congress is very dangerous. Ngakhale inuyo kuti mukucheza ndi MCP, mukucheza ndi Chakwera, ine sindingakuyankhule ndi mayi. So what more the president of the republic amene nthawi ya kampeni amanyozedwa ndi anthu amenewa, amafunira zoyipa, kumpekera mabodza, and today amayi inuyo pa kampeni mumayenda ndi anthu a DPP ndi amene makufunira ndi zabwino. Mwalo wa boma anthu aja opposition ambakunamizani kuti iyayi auje ndoyipa ndenu mukumayenda ndi usiku. Ndikumapita ku PCA kuchoka pameneko mupita kwa Chakwera, mupita kwa Nankhumwa, ndikumachita ma secret meeting, and you expect the president to be happy. Pomaliza chimene tingapemphe kwa vice president, stop playing victim. President sangasangalale kuona wachiwiri wake akugwiza ndi adani yake. No president can be happy. Ndiye inuyo muzitolere ma vice president pa kampeni mumanena bwinobwino wa profesa timakukondani. Ungolamboma mwayamba secret meeting ndi anthu a opposition. Ndiye tikupempha kunena kuti stop playing victim. Mukuyenera mugwire ntchito ndi president, chifukwa inuyo popanda president simunakhala vice president. Iyeyo ndi amene anasankha kuti ineyo ndasankha awa kuti akhale running mate. Patsogolo pake mwalamboma bwinobwino ndiye mukuchita secret meeting ndi anthu a opposition kuti zimveke bwanji. Akuluakulu, history is the best teacher. Amayi anzanga, tikhale wothokoza chifukwa zikuonetsa kuti a profesa atilemekeza ife azimayi.